Усмайга алдан ресурсы түхенерин билетиллер күпке эжәңге элҗикәңге ук уталак кирбене кухаран Джонсерге эвакуацияланна. Кутанандар тематода джон хаестула джон бары бөлөккө киттиләр. Кирен ким тамыян тахата, ким сибиннетин быхата, хорок куруса өллө, кас өллө, ката ыллы кеннере тагая хаестула. Бапшым тегісті бәе асыды бәеға мұнян орбыттыры, бәске ол үлді кейбітер. Бапшы нечуа қағанғы таңатығым тегіс ажығынды шөйділі әті. Бүттілі кәдді кәл барды бар, обылы тоңыр-тоңыр, бүгінді ажалары болуы. Эти көп нехелеген олықтауға билеті әбетін көрді Кыржык тағынық Сала Бұғымагы Министерсті бәті көз көлелер. Сақа Себна Управлен түлі әттері ұғы кәлеғаттан ғынялаңын көрбек көвлелей қамны хиджалар. Кенелер хатабыларыттан, билейлеріттен, қықтырыттан джон олығы тұтылықтағын көз көйділер. Опсая бүгінгі әтті ұруыңға аммаға чөріпчіға қаңаласқа таттыға нам улухугар уйсмая улустаргаруна жокускай корака 12 спасательный группа юли хиджар манна федеральный спасатель онна сахарин служба спасения спасателя юли хасаджалар опсая сюсеттон тоғыз спасатель хүрбе алта унан устар лоткалақтар Опсайынан у устара ледоход рюстерге правительство, онна главное управление МЧС контролгар бар. 15 тонна көмет ағаға соғыс майы ұғыттан ұттан әмсіғалі әбет өз нәлігер тиіп біте, аэропорттан рез бүгін хасырды көп біте. Тенлік ұрықын яғын нақты ағы әлджерге анан қабар ұскайттан аналық сала бұғымагы министерствәтін ми сүрбе 6 бір түлеті көтін келді. Кені мұңғытан сүрбе тонна тағы ғылар көқта, қетер есінен ұғыс майығы соғал соғыс пөліхеттерін әлінеға көмілі бардылар. Сегодня в 8:30 состоялось совещание штаба КЧС, где были рассмотрены вопросы, значит, доставки гуманитарной помощи, который прилетел с города Якутска борт. И сегодня, значит, теплоходом будет доставляться в пострадавшие населенные пункты Эжанцы, Кюбцы, Эльдекан. Также рассмотрен вопрос эвакуации выпускников Кюбской школы для сдачи ЕГЭ в селе Эжанцы и эльдеканских выпускников в поселок Усьмая. Бүлеріс мұға ұстан сонтар анынан мұғыр ағырды. Манна бастығы паромнар масынла жыны тахан сағылатылар. Ұс олынан айына бұл соппардар саналарын манны күлестілер. Сунтартан өрісніңе 11 нәхелек бар, қайтыры сыппыт жон қарасар сырдаттан паромға уатырат. Бұйыл өріспіт әрде баран айын артыға әрделі әті. Бұйыл паромға әрде бар әрде ғырдды. Оқтылыға нәре ғу, бері ғанне бадақтыры қаты оперативіне кейден астылы. Паромға мұрыты шүгай, әрде кәлі бұйыл. Бастай паромынан туыр атырды. Сылай әтін мостаты оқ болады, әрі көрі өрісті қиңі құрылды. Паромның ғыдалыры жүйеді ол олдай. Паромныра бұрылдыр дейгені. Қаяда ұлыстан әлбәқ сұнтарға барыта 5 паром бар. Білеген ұстей өттігер 2 чағдай паром өләтін сағалаты. Қырамасыналарға госкемитет бұспыттары бұнан 3 мүхәк бейхон солқобай, оттон уазиктарға 4 мүхәк бейхон. Бұлырын күрдікеме 100 бейхон түйінші субсидиран көрінлері бұд. Түйінгі химене ғажаларығар, бұл скорайдар бұд полисия таққарығар, оннатан ұқсау жон таққарығар. Паромнар инне ағуғон ұсыллардан сүйреллер, онан тұруқтары мөлтөк паромшықтар техникаларын көрінер боланнар сырыға күхалға өске әбет. Ләғі техника болын барат, барыта. Темир ата темир, темир ата жанар қайыр. Тоғынна бүлін барат әтәңгеді, оңыстан үйрені біт онна. Гидропост ехетінлер етінен ұтағыма 6 метре 16 сантиметр дерінгнәк. Бір күні хегер 4 сантиметр түсті. Онон бұ ұлақан мұстары әрдеттен раста абатаққа паром тіксерсері суық болар Оттон кересте ағыттүгер 2 паром бар. Сотору Муатка Пантон түсте дағаны өләлерін сағалықтыра. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Ленскеге 6-10 түгілін ұсылын ұрыдылар. Үгес құрдық бөтірәйін үріс бордығар бастықы судына кәлетінен білетінер. О құрдық бір бастықынан қытылғы тек сөбет Алроса компания Михаил Латко теплоходың капитаныгар білей күліғі тұттардылар. Навигация бастықы күнігер тұхынча ғыс үст тонна семені контейнердірі оны техническай тағығы сөкәтілер. Бұйылғы ұсылынан Ленске бордығар үс үс отут тұхынча тонна тағығы стерділеға навигация лоб құрдық сөз 5-5 қонық ұстата барияға.
Оту билеген бейгі студия бұтыгар Мегі ғалжет кәлер, оны бері көті көрсөбі сол управлентің генералының директорын сол бейатшы Алексей Федоров ғалжеттер. Алексей Алексеевич, жөке әне. Бағасы олырына көбіз. Деттің білеген бұл қалан өте кәлен республика тағымнақтық солылары, муниципалінің тағымнақ солылары сұлды, онын білеген қандан сол бұстан тұрары? Бастан тұран холбы бияқа аммалу ғығар аммақ олы бұсты бұта. Оның күн бүйін барта спроез бар, мастанави күнді бұт. Бәтін холы ғығар ити чүріпчілі ғығы тақобур солға 5 километрге 40 участок проез күн бүйін соқ. Оны чөлігер түйірер үлі бара тұрар. Бұ бүйін хасын бейі проез оны бейрек бет. Атын ұстаретер бұлақа Усмая Луғығар бейеға Усмая Петропавла солға моста подход тұрын сұйын тұрар. Енегінен оны проез бұт соқ. Онна элдикан тагарати элдикан югоренок аммагола эми прака проезсох. Күпке ме? Күпке эти автозимник. А, кызыңы сол. Онтон эти билеген өктөмне сол бысты дилер төктөр өктөмне элеге сетимдер сол. Эти мер муниципалитет тагында сол болди. Өктөм төктөр хол эти муниципалитет хол. Онтон билеген бу республиканский хол 4-2 километрге куттал келен тұрар, ұлық күдіктер тұрар, оттан бейі сол ұспалар бұд, оны бартын көрек жылар, оны сынақтыру тұрарды бұд, скорос ограничение еті, оны сәріқтағы болар күні. Оты те республика тағымнақ, бейгі корреспондент Нергияны Горова көрдер бүтін көрді құлыбыра, ұу тақсан әрерден, онын тенлер аға білген ме көсті контрол барар болықты. Постоянно он идет. Блигин, ты хлебах кюхле лири бус солом урутугар? Антон, контракт был на бега, кюрюга храйга, улустарна контракт отдах пот, но не тут устах трелтелер, штаб трелен, комиссия онроннер, техника лерн тахран лили джаннер. Хас техника лири билдер ду? Ты хлебах хан кантулах техника лири? Антон, трелте техника та учся барта тахан лили джаннер. Это вот конкретный терболлахка, аммага, эти үзгірейдер, погрушиктар, самосвалылар, лейдерлер. Олтын те алдан қалыма сөнінен ұлыстарға сол қайдағы етінің республика тағымнақ солдар? Алдан. Алдан қалыма. Олтын алдан тұрдыдына бейғат татылуға. Не таңдама. Татылуға таңдама үнінен әтір? Татты. Амма үнінен әне бейғат қарбалақ олығар. Қарбалаққа тұн әме проезі оқ. Қалыма өттігер қайдағы? Қотылғыстарға та білген барыда тамуына қытар, оттан тәлтелер бары бәлемінер. Оны бейі сол бұд Налимске қолы, 49 километрді контрол емей барыда барыдыр. Оттан бұл Амалуғығар солу ұғыс үйен ете сүз түрді миллион сомала құрымды тағыста дейін ете ағылары бітте. Оны оқат енді нәлектер солуын түлігір түхері үлетігер түхі өлбақ сомма көрілі оғай. Не қайдақ болуға? Оттан бейі бастан бұғы қалан ақтақ бітте. Бұғы қалан ақты бітті, оның негі сомма ағылан тағыста. Оттан білген бұл Тоа е хромни таквотен етиак пенсија. Ајче блингите хем бир. Беа голан ети. Чепче аглуат булаги. Тоа улак турдаги. Колубор тоа е дринге билеве, тоа е жемот билеве. Утусте барате на. Утусте ана жај комисијарилен. Ото че колубора рустерна ламбар дахпотен билу сунјунен рустегети дахпоти на республиката хем насол тоа лбаги, оне ти не бухи тагстада. Ото билу солнан биега бир голакпот. Ити ежиген хола, ежиген габар хола. Ити бүлү бәле хулуун үрүсүнгөр хада гахолбур. Энне би бир соллакпат ежиген хола, онна ирек үлөдүн аспат сылгам икки турбатор бупат. Он тукпат у тахамын камтатан уйбакка билин, отан куттал келен турар, оно контролу хижабат, бара солу хаптабат бүгүнкүнүнен. Онна көрөмүт бара унатын сиринен дикпат. Оттан, офсайна маңығылың көрдіғы республика тағымнақ сол ден түхіл бәғі ағылдары, оның өте республика федеральның сол тұнұратыта, оның өте муниципалының сол тағымын тұнұратыта тұққаны. Оттан, сұқын бұғытынан федеральның ол ден өте бейі республика бетен атын субъекттіргі тақол бұр солдар, ол күрді білу, қалыма оны лені. Оттан, республиканскі олар ден бейге улустарбытын қол бұр олар. То есть Амма, Нам, Покровской. Антон муниципальный день улус егер бар, улус кейнен күтті қолбур қолылар. Чөлігір түйірі өлі түйіға қағанғы дері салғаны?
Телегор тюрьму бияка бастан туран материалтан тутулуктах, он на у тюрьму тургенек тюрьмиттен. А так тургенек он рухпад. Материалы? Там материалы холбур турбо урута мостор тута хана боллагане ол доставката болар, келиде барита он атлагане. А то, кун бүгүн бу республикор дүнен бу холу солу телегор тюрьмиге рүмүнүр улага тюрьм бахатчы көрүлүн турар. Тон резерв кудук бияка бар. Дорожного фонда, резерв на аварийно-восстановительные работы день. Он набегает, вот он, мандык лухан, аджаны так хаден хэрибетах пэть, никогда не хубичим льем барите. Он там льем бу, бачал, ну, объема лапатын кэнна корректировка кэль он руху, билген. Он на эти чулигор тюхрю льга, тюхэннен бу, соттау сумма бутын он дру руху. Вот что тугар буллагана, бу ука литигар хэгэ тюхэбэлэм нагатыгэти дэнни тюскюльд? Он там белемне ативит. Тустак приказ строго был под телетелерге. Техника белем боларын, материал тюхе белем боларын, тюхе турбаны белемне на резерве отталдырын. Он там куллар, там материаллар, укрепления, он на запас ГСМ, он на джон ресурсалары. А спасалары это тогда это хайда худу болу худу, тюхе бахат тюхе худу? Он там это 5-6 миллион. Где-то порядок. Ты был рингом, я курдил никто. О, блин, а вы лоха крат. Лоха гая. Лоха гая. Холбур хилай был, бат был андин тех мара. Сам Александр Сергеевич, будем калина джита укар, я хамахта на бен, вот он был чолюгар тюхерерулене, кемигер, тута, он на тон удыхачество лахта умру, буту яхмагров, махта на бен. Сергей Гордык саната бен, бегун бихеха, сол управление тен салаячтен сол биячча, Алексей Федоров келен лдитата. Салгы беребетин этабы, толкорду Джакускайга халан, уутуттан Немсагали Абит Республика Лохта Охтыргор кеменны хомуяр пуннар олохтоннулар. Арженекидзе улысатын онус немердах джетигар экис мендеменге турар. Лидер итчат көгіләхенен кенигар. Курошов атынан улыса сүрбе бехес джетигар экис этэске уанна Хотугулы Линге Федеральный Университет Естественны Наукалар факультетрин Корпухугар, Колковский атнамуса, Тюрден Агагар, Бастыке, Этеске, Улялилер. Онон бағалақ джон, кем бағалар тиен малы салы туттыр, малы таңға сабы тиенне тон қатчының көмінеме оңыру құтын сөп. Ленске руына амма уанна усмай улыстырыгар көмен руаға руен бюджететтен 1 миллион солқы байтырылыға оны тен администрация коллектива бейтін егер еме көмені қомуер. Уанна Ленске куратирілтелергер қалантыным сағалавиттері өйірге үңірі дағардылар. Салабы хамы гуэске атыдаған екей холдағыр кутал суық болутын мектейлер сұрып турар. Онан жады рубе қырыстаулығар болғамты ұрылуға. Оттон бейгеге мекілгас реклама кенеттен өрекөді көрсек бүті. Уру ырағы учугаға ордук тен сақайын қоғаны мәйнаға әтіпет әрәрі біғеге уот тегір олару джон әрдеттен бәлемне ақуанна айылғы күйіттен сірақтақ болар бұтырденір. Бұл қысала бұғымай ғуеске әті дағаны кейхологор күттал соқ болутын мәктейлер сорық турар. Дұрубе қырыста болығыр болғымты ұрулар. Катастрофа медицинетін кейінен қалабыны бұраған сол бәйтшісті Группа Рухович, бу халан аджирхайтан Джон Дурубета Мсагалябит булухта, билен туроттон нучал теха стресс тағанылан, онан уғабыр бін электрига бразгы көрдіру түхел бәтіні? Аммалу уғар обращениялар хоқтар еді, инфекционны инерилар тақвадақтары. Усалданна, усмаяға көп нәлегер, опсая хатты онюс обращения келбеді. Әлдіканға сүрбе бір обращения келбеді. Жаңа төт обращения келбеді. В основном ОРВИ, он на повышенное давление. Отынче, бір үксін бұл маннық әміскі өкелетігер джон біле құттанан олыян қалан стресске керір денетелер. Ол кемге кеге ұлханы ғаджабат, онтан жа аспытын кенеттен кеге ұстарен сөп денетелер. Тен еқа түхер ұнағай? Онна уже үлелер барықтыры. Бүгін білейін, пока олының ситуация болы әлік, дейқағып. Әйгі әксіріне соғыс бөлі әттірі бұғыс маяға көпеттірі де. Үлілі қамды, онын жа білген, онын деген, бұл әнен түбілсен олар болықты ақыды. Қайдағы? Атын бұл үшілеттеқа әксіріне мұнақ қанет, правительство мұнақ қанеттен бейминистр бұд Хлопков Михаил Егорович бірк
Она беги мобильный госпиталь бытын, бригада лар бытын, укладка лары, тохбар, тон оборудование лар бытын, спутниковый телефон на рын, белемняем барым мыт, басты бригаде бытын, кюпке пыппыт. Она анестезиолог-реаниматолог, хирург, инфекционист, врач, она фельдшер капитера. Генер была на радах тенер мобильный госпиталь лары турбуттара, она тепловой пушкаларын үлетенлер, генератордарын үлетенлер онны көмеуін көрбіттіра. Онтон, екес бригада өт әлдеканы көппеді. Онны бұл ағанан анестезиолог-реаниматолог, травматолог, хирург, инфекционисты дүйті, онны фельдшер көппеттіра. Генер бұл ағанан әме мобильный госпиталерін нендек кейбіттері ғанан бар, ұнратақ пункт временно размещения класска керендер, ұнра медпун разворачивайда отыр, онны көмеуін көрбіттіра. Ола это были галеру уговоры докторыди. О, блин, нету ругунан. Бу здоровье хорастаулан объекторы тан эльдиканга бир учской балеганы мостатер дулбута. А улбута. Мача блин, нету ругунан бирера. Бирба. А ну вала анан эрдеттен материальные сенастарын оборудование ларын и эрдеттен юхата харбуттара. А чё он тут лоханым сагалянцу? Блин, буку балегалар, у ленцептах балегалар барын, блин, не урлар. Бигеха, бу комментарий беререгер, а малухан главный бурагасов Александрова, бу манник у келетигер, кидях у ней хенджон, бу из иритигер ларин септчон, но хате бухе урду бите бите. Эти нек бухе не тухе урлори, вонна эти улусахсан урлор джелуду бите. Хай давай. А то не блин, тух вакцинациялар, бактериофакторин хайлар. Вакцинация интервью работала. Он тогда нам был Роспотребнадзор в Летинеме и Пута. Это кидях он имен он подводил. Эти они тенде хлубра малого горбол бака, а тенде электрге браску кордюрю так субъекта дено, но ха Джон Ордук тугу кордюрю ребят тух и рил. А то нол основном эпидем кордук орви, он это давление лара удянин. Эминен то мна хачилы хать давай. Эминен то мна хачилы эддеттен бу здоровье хорастаулын министерстве эддеттен бирикас тахвута, алунню и бастыкунюгер. 01-07 сюсалты номердах о безопасном пропуске паводковых вод на 2018 год. Оланна уланан бу центральный районна балыгаларга бу паводакка түбегер балыгаларга дек хабди. Оланна уланан гиннерге задание берилиуде. Эрдеттен бу эмкетин белемнен, бригадаларгытын белемнен, бу кас койкарылыктагын, медпуннарга пункт временно размещения медпуннар арылаган инден ондык задание берилиуде бар бригадар. Антон балыгалар бут, конечно, бригада олар буттара, барлары МТОМ уже көрілен турар. Оны тағынан республиканский медицинский центр резерв тем бар, манна Югускайга. Оны оланан резерв бут, М резерва оны ханискынар. Оны были өлбек әчейлі ақ ең боланын қолыбыра Антон туттоқ бутын әп. Нездра бағарыпны. Сауатол білімнені чоғынар деттен бар бұт болды ғайды. Кыс орто туттан дейбі күрдік. Сөбінен жай Егор Прохорович бүйін кәлені жетабы көр мақтана бұн, жондыр обай болуын, оны төй хегіл ағыт ағайық болуын дейкі мақтау болуын. Эти курдук санатабун бүгүн бихеха катастрофа медицина тенкламны бурахан солбиячи Егор Сулуков жеттата. Харылах жыл бу кахан таксы бутай дир боллаққа келен аспыттарын тұғынан сұрыйуларға ғылан көрібі маңды күрдік, бұ тұғынан Максим Сибриков сұрыйан тұрар. Жоқ ұсқай ұға бар бұтын тұғынан бастықақ тұғылар тұғыншағы сөз сәтті, оның тұғыншағы сөз тұғы сұллақы білетен біттір. Тұғыншағы сөз түрден ағы сұллаққа кен көрікке ұтағыма 13 метрға тәңнес біт, бұ кемтен ұла ұны кәмейдер бұл бұттірден сабағылан әріп. Тенчағы сөз 6-19 сылақы лүйқымаға 5 дәребінене ұ ұлбытын тұғынан ақтылылар. Егелігер қалан ұта тенчағы сөз 7-19 сылақы қылылақ ұры дәребінетін өз ғымыт берін тұғы солон аспыт әбіт. Сүрбеғі сұяға үктеміткенне лүйқымы дәребінелерін ұ ұлбыт тенчағы сөз 5-19 сылақы жүк ұсқайға ұ
бит. Он то некоторые инче бирсла каленске короте саску убитню сабарда бита, некоторые инче сеттегла хахангласка арюйвескен корот чуга ханага бихолектер угабар биттерам. Оттон ученый Семен Мастахов летигер улахан улар тенчагосу сурбе, тенчагосу салтуон тют, тенчагосу стагуон тют, тенчагосу сикке, тенчагосу сурбе тют, тенчагосу салту тют, тенчагосу бихенагыс, тенчагосу салтуон алтасылырга келенас биттер. Холубра бихен бесылаха күхюр аттегарюске бит тогыз конук устата турбут хары утахаман тюрбағыс метрага дере үддеппет. Тенчатоус бейен ағысылаққа титары аллара өттігер өске бит хары түмігер у хүрбе хэтте метрага тиетақсан арыны бүтін нютимет дебетебет. У ханна қайда қахарчыншылағын білләрі сақа сірінеағы биһиги дермишологи культура гендерологин кеттере кепсиет яхпит оттон билиген биһиги халану туттан Бұғасы бәске білген жокуске коракка балагиня хайдагын Саргалана Федорова белисте. Саргалана үтеке хэнэн халан ута жокуске коракка балагиня та хайдагай. Үтеке хэнэн Олег білінгі тұргунан халан утугар устук балагиня табаға бөлегер турар. Манна у критической норманы тақсан турар. Кие 6 частага көрдөрүнен у тахама 11 метрэ сүрбө 9 сантиметрге теңнехер. Оларын у кралан түхенерер. Онтон жокускайга онна хаңаласа рытын тумулугар муз хойуту кустар. Манна тулагын хелегер у халан утун туругун онна тухуле ыдыларын сихилий нехелек бахалыга Егор Попов кепсега. Дарогаларын, билигин болланы бу ықсалла бұғы майгы балайнетін баланынан беге бар үліне барытын орын оларуыт окурдук түйт бөлек жону серети жону көрі, онна жоно бұстақымға олырду пуынын, онна тұй қайыстыпадын, қайысқатын үлдер түйет бөлек бар үліні бартын білімнен олырыр, ол күрдік жоно бұстақымға алыдыр серге аз үйел таңасып медицинский пуын, онна тұғақ ұнықтары сүйелері қайыр сер барды білім. Бұл жасқа бігі ейтін әрі бітінінік, Олег? Ханна қайда қаған ерін сырғылана мақтыны бұд, ұханна қайда қаған ерін чіншілі ағын біләрі сақа сірінаға гидрометері сұлыспа гидролога Константин Акентьевич Кусатовы ұңырды бұд. Константин Акентьевич, өтеке әнен? Ағатын бұл өліне алын тардыты білген ханан ұстары, онына намыңы күттал су координаттылар, ете тәуір ұнағы. Хылай келінағар бүхі болла дейді, мұз ұстыуда. Ол болан барантан хылай келер жайы сен бір барытыр әреді ақсы болмад. Бейл особенна ұратыта дейін құлғыр бұл тұққа. Хебілейін Мұз алжанар ұстата табағаттан ғралыске беріп аллара түрдейді. Хорохерге мұз кәлін бітарам тұрар, қолыбыр бүгін табаға онына бестяқ үккәрдігір Әмі мұз тоқтан тұрар бұғылақ, онтын хасырды көтәғы жаннар баран әрәрден бұл бұта. Оңынан баран күніш табаға тағыма кебейір кәмінік тұрар, кратик 2-3 сантиметр түхір әмі үрдүйір. Оттан жоқыз кәген болағына үрдіғы резка. Қамнаны бұты бүгін. Часық қырдығыр метрі құрдып намтыр. Онтың үмет ақсар. Үрден таққыр. Константин Акентьевич, ше бейін әттің де қолуыра білген тоқтан тұрыр дед. Хадды ғары лені рөз бәр түргеннік кәлін іспеті. Онтың бұ жоқ ұскайғы кәлін қадыры бұтар бұ құрды кетті тоқтан түріттенірі. Бұйыл ұратыта дейін обычна Үліғыма мұғы әрді таққатшы, лені төбітіттен келер мұғыста ағыр. Бұйыл болағына қойы табыта, білген ол долғын күрді келәтші.
лёг мадамуга, то видим, кем я. Но арытвола итирди кели тигар мухаджаны тигар ары шугай, то намхак тахмидан кели нахачи. Особенно в питаек хилларга онус сылтан илам онык вахан тахима хуак. Он так халомерюске был тюрьбаху калидиан салактиллари. Я халомабелин, метвок Сергеенко-Лимской гестан упитра, ол мухари белемнан кратик альжатан онон. Ус убахан укел бетабул, ус боламран тохту страховачен курдукоус бихи улахан достаточно уддуктахам кахитабит. Особенно бу кра урахтарга Аллахей курдук, Аллахей урючка боллана белирин худдах уддукбай. Тахем урбагай туп бита. Было мне он тани тягаок курдук кахита бита. Константин Кентюш, бүгүнкү алиян бияха жетабы кармактана бит, уну яхар дүсетилери багарбыт. Курти курда саната бун гидрометеорология сулуспатын гидролога Константин Кентюш кусатав бүгүн бияга студия битигар жеттата. Уна күндү көрөчүлөр бит, оттон бүгүн бу курду бияге этили бити сетерен бириге халан утун тургун тухунан кепсетти бит, онун тун бияге бу бүгүн манан бири битин түмүктү бит этенге болуп.